Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara lôn nyang mubahgia bandum. Memang jai that lôn kalon informasi bak media sosial, jai that lôn kalon jipeugah lôn ka meuninggai. Trok bak Instagram na lôn kalon. Alah hai manusia-manusia jahanam. Peureuté kaum-kaum munafék, peureuté Islam-Islam munafék, dum peureuté Islam murtad. Ci cukup seunang meunyoe lôn maté. Nyan cukup seunang meunyoe lôn meuninggai. Nyan meunyoe lôn ka meuninggai hana soe lé lawan lé ureuëng gurée awaknyan. Nyan hana soe lé lawan, hana soe lé seurapa. Ulama-ulama su. Nyan jadi jeuet jipeugét mama, jeuet jipeugét yah-yah lam bumoe Aceh nyan. Nyan maka hai dilawan geutanyoe di peureuté-peureuté Islam munafék, nyan keuh dilawan deungon seucara fitnah. Nyan hana cara awaknyan untuk dilawan geutanyoe syedara meutuwah. Nyan abéh daya, dilah daya beumacam-macam hal untuk dimita keusalahan geutanyoe, nyan hana cara deungon cara dilayang teubar fitnah. Tanyoe, macam-macam fitnah. Sang meunyoe lôn kira leubeh daripada 20 boh fitnah, 20 macam boh fitnah nyang ka dilayangkan ateueh lôn. Nyang namun saboh bukti hai dibi buktikan. Bahkan ureuëng nyang teubar fitnah inoe ka teubukti ateueh droe. Nyang ka teubukti ateueh droe geuh banmandum. Maupun para peujabat, maupun para ulama, ulama su, maupun peumbela-peumbela ulama su. Peureuté ahli-ahli ortodok, nyang utak-utak skater dum nyang bela-bela ulama su. Peureuté nyang galak-galak like, peureuté porno kana. Nyang galak-galak like, galak-galak nyang jak like. Inong-inong teulanjang nyang keu peureuté awak-awak nyan. Peureuté-peureuté aneuëk cuak dum, darah-darah syubhat. Nyang keu peureuté awaknyan nyang hai diseumiké keu lôn. Ka teulalu fanatik buta untuk mencintai para ulama su. Salah, salah jih ubat. Kon tasayang ulama-ulama waréh Nabi, tabeunci para-para ulama su. Na cara, tacintai ulama waréh Nabi, tabeunci para ulama su, talawan ureuëng nyan banmandum, supaya bék meuzalimi ateueh umat Islam, bék hanco akidah keislaman di nanggroe Aceh. Meunyoe ureuëng nyan para ulama-ulama su tabiarkan awaknyan, dipeuhanco agama Allah nyan. Dipeuhareuem tadarus, dipeuhaleue péng sabu-sabu, dipeuhaleue péng kredit. Awaknyan cit awak tunduk keu beurhala mandum, cit awak meukiblat keudeh u Jawa Jakarta awaknyan. Wajéb talawan lé geutanyoe. Hana peuduli soe mantong. Wajéb talawan lé geutanyoe. Inoe ulama mantong ka tunduk inoe keu para umara. Ka rayeuk martabat umara keutimbang ulama. Nyang meunyoe barokon geutanyoe tasanjungi ulama. Tapreh ulama dan troh. Meunyoe inoe kon umara, ulama preh umara. Inoe trok bak umara peusijuek ulama, dipeusumpah ulama. Peue nyang dipeugah lé para peumeurintah? Kareuna disponsori lé ulama, maka rakyat nyoe hanco. Tapeugah di inoe nyang peuhanco nanggroe Aceh buet gob. Kon buet gob. Nyan buet para-para umara disponsori lé ulama su. Jadi jikeuhanco agama Allah di nanggroe Aceh. Hanco akidah keislaman di nanggroe Aceh. Hana soe basmi. Hana soe basmi. Meunyoe tapeugah ka dipeugah lôn inoe nyang bayeue, lôn ureuëng dibayeue lé kafé, ureuëng adu domba di gampông, ureuëng adu domba umat Islam, ureuëng peureuloh agama Allah di nanggroe Aceh. Nyang ka deuh keunyataan di nanggroe Aceh, soe nyang sambot kafé di nanggroe Aceh? Soe nyang sambot kafé Banser di nanggroe Aceh? Soe nyang sambot kafé Amerika di nanggroe Aceh? Soe nyang sambot kafé Buddha di nanggroe Aceh? Mandum-mandum ka geupeudeuh dali lé Allah, tapi mantong ka teubar fitnah ateueh lôn. Mantong ka tudoh lôn di sinoe, lôn di nanggroe kafé. Ban lôn di nanggroe kafé beumakna lôn ka jeuet keu kafé. Beumakna ureuëng Aceh nyang ka di luwa nanggroe sideh maupun di Eropa, di Amerika, pat mantong di nanggroe kafé ka pih jeuet keu kafé. Bék meu-ortodok utak. Bék meu-ortodok utak. Beucarông cara seumiké. Kamoe di luwa nanggroe gohlom peunah meutuka agama. Gohlom peunah. Teupaléh-paléh kamoe di luwa nanggroe gohlom peunah menduakan agama Allah, nauzubillah min zalik, mantong meuturi droe. Bék nyang na carông gadoh ka teumeunak, gadoh ka teubar fitnah ateueh lôn. Watée kulawan fitnah, kuteunak, kuseurapa lé lôn, ka peugah ateueh lôn raja teumeunak. Ka kateunak kée, kée hana peureulée kuteunak bak kah, nyang peureulée kuteunak ulama su. Ulama su nyan cit wajéb geuyue seurapa. Geuyue meusu beukreueh-kreueh, hana peureulée tameusu keulembutan ngon para ulama su. Ka ikot lom, ka cintai lom ulama-ulama su, maka fitnah nyang na carông-carông awak kah peureuté peubloe-peubloe agama Allah. Peureuté meukat hadis-hadis Nabi dum, hadis-hadis nyang sahih dum. Terlalu cinta, terlalu sayang, terlalu mencintai, menyanjungi kepada tokoh-tokoh ulama zalim dum. Hana sadar neuh, nyang ban ka hanco nanggroe Aceh hana neuseumiké. Seulama lheueh damé hanco that ka nanggroe Aceh, na neuseumiké syedara meutuwah. Watée prang masa konflik, masa dong beureukoh hana lagée nyan di nanggroe Aceh. Maka leubeh göt prang keutimbang damé MoU Helsinki nyan. Leubeh göt prang. Nanggroe Aceh meunyoe hana prang, ureuëng hana beuribadah, lalée ngon seuketer, apalagi teungoh inoe, teungoh jinoe. Hai trok bak si Imran Asée nyan, aneuëk si Hasyim, si Hasyim cuak. Aneuëk si Hasyim dukon nyan. Trok bak aneuëk si Hasyim dukon nyan, si Imran Asée pancuri kaméng nyan. Utak seuketer jih. Nyan keuh punca, keudua punca dari binatang nyan nyang peugah lôn pancuri kaméng. Nyang peugah lôn pancuri, nyang peugah lôn beugana beugini nyan, nyan keuh dari aneuëk bajeueng nyan berdasarkan dari media Mudiatul Fatta atau Abu Mudi Mesra. Nyan phon fitnah dari dasar sinan. Dicok lé si Imran Asée, diteubar fitnah lé binatang utak ortodok aneuëk bajeueng nyan. Aneuëk bajeueng pancuri kaméng nyan. Lillahi ta'ala kupeusumpah, hai jeuet meusumpah lagoe. Kupeusumpah hai pakon hai jeuet meusumpah, nyang keupeureuté peungikot-peungikot utak si Imran Pasé nyang tudoh-tudoh lôn pancuri kaméng. Nyang tudoh-tudoh lôn pancuri. Ka peusaban label lôn ngon label awak kah gam hai. Bék ka peusaban. Label kée sinoe laén, hai label kée sinoe. Meuah kupeugah haba. Bék kureueng aja keu watée ka teumudoh, watée ka teubar fitnah ateueh lôn. Kareuna utak keuh lagée utak si Imran Asée, saban keuh mandum nyang tudoh-tudoh lôn. Ortodok, idiot, peureuté aneuëk-aneuëk dukon. Nyan si Imran Asée nyan keuh aneuëk si Hasyim, aneuëk dukon, aneuëk bajeueng nyan, maté yah bak reutah bubong, pancuri kaméng nyan jalan putôh. Mandiat fitnah keu lôn beumacam-macam hal. Aneuëk baya, aneuëk bajeueng nyan si Imran Asée nyan. Awak glé. Awak glé lam uteuen rimba rumoh. Kon hana tatupak, nyoe peureulée poto-poto rumoh mai tayue poto. Fitnah-fitnah nyang na carông-carông keu awak kah keu bandum. Nyoe peugah-peugah lôn ka maté copak ong Abu Syik. Sehat that mantong geubi lé Allah sinoe. Bék seumbarangan keu bak ka teubar fitnah hai binatang paléh keuloh. Aneuëk ortodok, aneuëk syubhat, darah hareuem. Peureuté aneuëk-aneuëk dituh bak kaki limong teubar fitnah ateueh lôn. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée lôn peusampoe, teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.